Merhaba, bugün sizlere Yarın İnşaat Projesi kapsamında oluşturduğumuz Hayalet Korna'yı tanıtacağız. Hayalet Korna projesini geliştirmemizin nedeni özellikle şehir merkezlerinde korna sesinin çevredeki insanlar ve hayvanları olumsuz etkilemesi. Biliyoruz ki korna sesi 120 desibel ve bir insan 7,5 dakika bu sese maruz kaldığında işitme kaybı yaşar. Üstelik korna sesinin sürekliliği halinde uyku bozuklukları, yüksek tansiyon, sinirlilik hali, yüksek stres, daha sonrasında baş ağrıları gibi olumsuz etkiler oluşturuyor. Trafikte de bu agresif tavırlara dönüşüyor biliyoruz ki. Kavga, gürültü, trafikteki oluşanların asıl sebeplerinden birisi de bize göre bu. Bunlar da bizim hayat kalitemizi düşüren etkenler. Sadece bizim hayat kalitemiz değil, hayvanların hayat kalitesini de düşürüyoruz. Trafiğin yoğun olduğu yerde yaşayan hayvanlar da bu seslerden etkileniyor ve irkiliyorlar. Bu da onların sağlıklarına zarar veriyor. Biz de bunların önüne geçmeyi amaçlıyoruz. Projemizin çalışma prensibi şöyle. Her arabaya bir alıcı ve bir verici yerleştirilecek. Diğer araca uyarıda bulunmak isteyen sürücü düğmeye basacak ve araçtan diğer aracın içine sinyal şeklinde sesler gelecek. Kullandığımız RF alıcı ve vericiler sayesinde 3,5 metreye kadar alım yapılabiliyor, çekim sağlanabiliyor. Biz ilk başta bu projeye başladığımızda mesafe konusunda sıkıntı yaşadık ve bununla birlikte başkalarından akıl danıştık başkalarına ve farklı antenler denemeye karar verdik. Wi-Fi anteninden başlayıp çanak antene kadar giden bir anten serüvenimiz var. Burada da farklı bakır tellerin farklı kalınlıktaki, farklı boyutlardaki, farklı sayıda sarılan bakır telleri denenmesi yapıldı grubumuzla birlikte. Ve mesafenin en ideal olduğu anteni seçtik. Bu da bize aslında projenin geliştirilebileceğini, farklı yönler eklenebileceğini gösteriyor. Biz mesela diyoruz ki bu sistem geliştirilirse, dikiz aynasına konulursa daha farklı bir amaç olur veya daha estetik görünebilir. Aynı şekilde şoförlerin önüne ana ekrana da konulabilir bu şekilde. Ve diyoruz ki eğer ki daha kompleks alıcı ve vericiler kullanılırsa, kanallı alıcı ve vericiler mesela, farklı yönlerden geldiğini butonlarla vesaireyle trafikte, bunlar da hani yönlerimizi bulmamızda da hangi yönden arabanın geldiğini bulmamızda da bunlar etkili olabilir. O yüzden diyoruz ki bu proje geliştirilebilir, ucu açık bir proje. Sürücünün sinyal sesini duymama olasılığına karşı araçlarda LED olacak. Yani uyarı anında sürücü hem ışık hem de ses ile uyarılabilecek. Özellikle işitme engelli kişiler için LED'in göz önünde bulundurulması onların hayatlarını kolaylaştıracaktır. Böylece normal kornanın çevreye verdiği gürültüyü yok ettik ve hayalet korna ile sürücülerin yalnızca birbirleri arasında iletişim kurmasını sağladık. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.